Ya. Perasaan Iya ya. soalnya Iya. Satu. Ya. Nama siapa? Teja. Kalah. Nah itu dia. Ah situ. Nggak tahu ada nggak di situ? Nggak. Oh iya, berguru malu di situ. Ini depan ini. Depan.
dainang nahina hulonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus ala naing bongot marobongan ni prosesi rim mahita jongjong. Kudul Mahamuna. Horas mandita salutna. Horas. Neng masuk mahita tu acara permingguan di pukul 15.30 sedarion. Ada orang so masuk kita tu permingguan sama do tapa sahat tapa rade roha do pikirata atau mertang yang nahom mahita sangobas. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 10 walu.
marhide-hide goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar dito di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, nina ibana do, ha holongon saliling-liling na hubahen makaholongiho, dibaheni hutai tiho, marhide-hide dengan bahasa haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pergogo naso hatudosan, sailehon jala patubu madihami haporsiaon nasitong, tabay mahaporsiaon nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha naso marpangaci, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon di hami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami, say oloy mapangidon nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mam. Tangyon hamuma patik ni debata ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi panggisi ni huta ni halak pe na mangibati hutam, ai dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan na ijala di perbadai dia do lapatan ni oddo ikon di habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta di ajar nasian hata ni di bata ikon badiado hata ni di bata di rohata jala ikon ringas rohata tu mangihon dohot mangguruhon songonima sahat narap mahita martangyang mangidol gogo lau mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Rahamu
Tapa uduk jala tapa serep marohata diadupan di debata martangiang mangidu hasisan di dosata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Tuhan debata amanami para siroha nasumurung napungudo hame di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagudang idok saya si maroham mida sadok bangso nami se sama dosa nami saluhutna saya sungguli marohanami asa muba rohan dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amen tabigi mahata baga-baga tarigot tu hasesan ni dosata songonod do hatan di Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalaw simsongon obun jala songon obun manorop aka dosam say mulak maho tuau ay au do si paluaho hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Amin. Godol man. Kabegema hatani debata nagabe turpuk di bagasan ari minggon imana di enet sian evangelium Matius bidu onom mamuka sian ayat 25 rodi ayat 34 tajahama marsikat soring umulai hami sian ayat 25 songonom mah hatana alani ido ubahen nah hudok tuhamu unang holson hamu kosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari para biton da umarga hosa sian si panganon da umangat daging sian para biton ise hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna
anggotung sian pakol sohon ni rohana au mandok tu hamuna gari si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari somamakke songon bunga-bunga sada. Lamso parulosonna koi hamu siotik hapusiaw Atong unang ma holsohon rohamuna mandok ahama panganon nami ahama inomon nami ahama parabeton nami maka si pelebelo makarikoton sa luhut na si songon koto amamunan na di banwa ginjang ido na ungurut menirikon ahadiham sai jumulo ma lului hamu harajaon ni debata dohot hati gorana dungi tabahononda dosude akka odeng tu hamuna ato unang mahusohon hamu ari marsogod ay sarihono nan miari marsogod do narikot dis sai do molo masipursan hasusan na be akka ari songonima saat na martua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Tidakon ma haporseotai songon nahina tidakon ni dongata sa porseon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan natumo palangit dohot ano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorang so habubuan ido tuhata natumaun na berdit di banguman ni silatus namate tarpajal do ibana di hao pinarsilang natua tu banatoru dung ditanom namula mangulu di ari patuluhon namanaik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pergugu naso hatu dosani disima ibana ay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan jala Kristen akan nabadia do dia sisan di dosa do dia tai namandok mulak mangulu sogot daging di halak na mate dohot dia nguluan nasora sudah. Amen. Udul mam.
Salam. Hamuna dongas saha porsiau di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sojinahahon odolani tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas gowarni Parhalado HKBP Yogyakarta parjolo mahu pasahatami hata horas soras tuhita saluhutna dohot tu akadongan na oddope rap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasahatami mata be di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus horasma dihita saluhutna. Udut tusi hujahaho kami ma odolani tikting ni huriata sadarion. Naparjolo gowarni mingguta patuluhot dung trinitatis dohot topik saluhut do diramoti debata. Napaduahon pakkobasion di sesi ibadah 15:30 parjamita amang padita Ucok Fernando Hutasoit MTH Paragedda amang situa M Marpaung tikting hami situa Erborusiahaan pakkobasion na asing papungu pelean song leader di pemusik di operator slide sound songoninang di operator kamera tajahama songon naung tarsurat. Tauduti tiwartana patoluhon partangyangan wilayah di bagasan mingguon di Patupado di wilayah tengah, di wilayah selatan timur barat. Tuan rumah partikian dohot bagas manang alamat tajahama songon naung tarsurat songoninang ulaun di kategorial di bagasan mingguon. Tauduti tuwarta napa onopon maluas yan pakukungion manang sidi khusus. Sadarion Minggu 21 Juni 2026 di parmingguon pukul 15:30 WIB di Patupahuriado ulaon makatidakon hapor seaon manang maluas yan pakukungion godang na 10 halak. Jaladuk sipul parmingguon di Patupado ulaun nabadia tusude anak sidi rap dohot natorasna. Tauduti tiwartana papituhon majakon situa dohot calon situa. Hobar tu sermon ari Jumat 10 sia Jun 2026 nunga dijakon Parhalado sahalak situa ima situa Okta Purida Borusinaga SE. Dohot 2 halak calon situa ima amang CST Firman Simarmata dohot amang CST Moses AP Sianturi Sian wilayah tengah. Anggiat ma gabe Parhalado naburju mangula di huriata. Jalahobar tusi mamuka minggu sadarion ala naung martabado Parhalado di wilayah tengah di bagasat tikina salpu pakkobasion diurupi situa M Marpaung dohot situa PSM Simajuntak Marhiteon di pasahat mapak kobasioni tu sude Parhalado wilayah tengah jala mauliate godang tuamang situa na 2 diaka pangurupionna salilingon. Tauduti tuwartana pasiahon pilihan amplop pembangunan rumah pastori. Sadarion 21 Juni 2026 papungu pilihan amplop dohita ima laho haporluan pembangunan di rumah pastori tolu hobar tu hasil rapat huria tahun 2025 talehoma pilihan nadumenggan di bagasan Lasniroha. Tauduti tuwarta napa 10 toluhon sumbangan pembangunan sian Kemenak. Di Jalo Huriatado sumbangan pembangunan sian Kementerian Agama Kota Yogyakarta godangna 10 juta rupiah na di hari Senin 15 Jun 2026 di kantor Kemenak na niadopan ni Padita Resort Pendeta Timbul Hutahayan STHMM Huria pasahaton mauliate tu pamaretata. Tauduti KIS Gereja HKBP Yogyakarta adong dua fasilitas KIS di gereja ta naparjolo ima KIS BNI namar hadomuan maun tutok ripe dohotu sumbangan pembangunan
diuduti ima KIS BRI namar hadomuan montu operasional huria tu guguan tahun manang pilihan bulanan tu hamuliateon dohot tu sumbangan-sumbangan yang lain. Tauduti mangalului pangajari tu guru sekolah minggu, bajar-bajar, manang remaja, multimedia sound, song leader, tim musik. Pinangi doma tu ruas nauka prohana laho mangurubi pakko basiyot di huria asa pasidohot mamilehot dirina laho pa uli-ulihon akan arikot hobartu talentana be asa mendaftar matu situa manang tu sekretariat ni huriata songoninang tuakana poso bulung na uka prohana gabe tenaga volunteer laho mangurupi tim kesehatan siala naung lulus kuliah akapar hobas nasalpu aro proha adong narade jaladangikon berlatar belakang medis. Tauduti tuartana mangihut pasahaton selamat ulang tahun dohot ari hatu tubuh dohot pardongas saripeon saluhut parhalado dohot roas ni huria pasahaton selamat ulang tahun ma turuas nama ngulopon ari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka sian 21 Juni sahatu 27 Juni 2020 alaigo ma di basa-basa hot debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha doho dame di bagasak kaporseaon asalam sumuruk kamu marpakirimon pinar gogowan ni todi parbadia tersurat di Rom 15 ayat 10 tolu. Tauduti ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatang na di bagasna. Tatangnya koma akadongata namar sahid di rumah sakit suak songoni dongata nagale dope di bagas naganu. Saitu mibu mamalum jala hipas jala toktong di pargogoi Tuhan. Amin. Wartana mangihut bunga altar sadarion imasian keluarga situa El Lumban Raja SE El Boru Tambunan SEMM. Tauduti tuartana pa 22 hon Bibel sijahao di saminggu nalauro ima mamukasian ari Senen sahatu hari Sabtu songoni nang jadwal haret tahun mamukasian sadarion sahatu 28 Juni sahatu 5 Juli 2026 tapai hutihut masongon naung tarsurat wartana parpudi parhepengon siat tanggal 12 sahatu tanggal 10 Juni 2026 saldo akhir 18 Juni 2026 huria pusat nama molus pembangunan sahatu saldo jumlah tapai hutihut masongon naung tarsurat songon ima tikting dihita sadarion salom. Predehitasian buku ede nomor 710.
Imameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Hurian itu hatta tabuka matrupuk jamita di parminggon sadarion di sada Musa 20 sada ayat 8 tu 20 sada Kejadian 21 ayat 8 sampai 21. Ujah kami mah di hata Batak songnon matar surat. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu marha roan bolon ma si Abraham di ari nasirang susui si Ishak dungi sai di ida si Sara ma anak ni si Hagar boru Misiri na tinubuhonna di si Abraham mangarehei jadi di dokma tu si Abraham babali mahatobanon rap dohot anak nai aidang manean anak ni hatobanon rap dohot si Ishak anak ki alaiso gositutudo rohani si Abraham dihatai alani anak nai alainin nade batama tu si Abraham unang sogoroham taringot tu dak danaki dohot taringot tu hatobanmu tangihon masude nanidok ni suara ni si Sarah tuho ay marhite hite si Ishak do targoar diho pinopar anak ni hatoban mipe bahenok kudo gabe bangso ala pinoparmu ibana. Jadi di pasogot si Abraham manogot nai hehe dibuat masaku-sagu dot aek satatabu dilehon mai tu si Hagar di pasadakon ma tu abarana dungi di palaho ibana rap dohot dan anak ki jadi laho ma ibana hape liludo di halongonan baer seba jadi dung sudah aek sian tabu-tabui di papeyak madak danaki tuturuni rabba met-met dungi di paholang ibana lau hudul arga sa senior siani aini nando dang tarpaida-ida audak danaki lahu mate jadi say hudul ibana todong siani uhud dipangiar suarana jalatu matangis jadi ditangihun debatama suarani dak danaki jojo ma suruani debata sia banua gijang di si Hagar nin nama mandok ibana aha diho ale Hagar unako mabiar ainu nga ditangihon debata suarani dak danaki sian HP hanai hehe maho pahehe ma dak danaki jalatugu ibana dohot tanganmu ay bahenok kudo ibana gabe bangso na bolon dungi di patonggor debatama mata ni si Hagar gabe di ida masa damual jadi laho ma ibana manggohi tabu-tabui dohot aek jala di painum dak danaki dungi ditupak debatama dak danaki magudang laos maringan ibana di halongonan di ulama parsioron jadi maringan ibana di halongonan paran gabe dibuat ina naima sadaburu Misir bahen jolmana ima sahati turpuk hurian itu hatta dua do anak ni si Abraham naparjolo namarguar si Ismail sian istrina namarguar Hagar alaikon botota do si Hagaron hatoban ni si Abraham do manang hatoban ni si Sara dungi sian istrina si Sara anak ni si Abraham ima si Ishak tapayut-ihut matrupukon adong piga-piga poin na naing sipa sahaton nami di jamita sadario naparjolo tabering ma di ayat pasiyahon tiki marmeam si Ishak dohot si Ismail
tindakan si Ismail mangarehei, meledek, membuli, mengejek si Ishak. Imam Maulidok mangarehei. Si Sarai melihat bahwasannya Ismail mengejek-ngejek si Ishak. Tentu seorang ibu akan marah kalau ada anaknya dibuli oleh orang lain. Itu makanya Sarah langsung protes kepada Abraham. Sekarang mengapa si Ismail boi adong sifatna mangarehei si Ishak? Hurian itu hatta ternyata kalau kita lihat di Sada Musa 10 onom ayat 4 dot ayat 5, ternyata si Hagar pe heado mangarehei si Sarah. Ternyata si Hagar pun pernah meledek, mengejek, membuli, menghina si Sarah. Jadi itulah yang dikatakan oleh peribahasa kita, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Betul tidak? Mengapa si Ismail punya sifat suka mengejek? Ternyata mamaknya pun suka mengejek. Isi di sokamu akama kenang akan atoras bere kita mah jala pamanat hita ma aka pangalaho ni iana kotabe molo adong do tutu pangalaho ni aka iana kota manang pakateon na naso suman naso denggan atik nasya kamu do ditiru. Alani nang pitor muruk kamu. Kenapa kau gitu bicara nak? Kenapa kau begitu berperilaku nak? Atik nahamu do ditiru kamang, atik nasya kamu do ditiru kainang. Ini terbukti anak-anak itu meniru orang tuanya. Alanii marsiajar mahita sian poina parjoloon tabain ma akan adenggan tua kayana kotabe. Mari kita beri sikap dan perkataan yang baik kepada anak-anak kita ini. Molo neng denggan do pangalon ya kayana kota parjolo do hamu ikon denggan, awi ikon denggan song na tua-tua. Ikon denggan ma parjolo kena tua-tua di Jabuna. Denggan marpadohan, denggan marulaon, denggan ma tutua kayana kota, banang tu dia pe hita borhat. Imana parjolo? Napa dua hon unang jota bereng songona pakejapudo si Sarah daw molo pe adong tindakan si Sarah mengusir si Hagar. Ini kita harus lihat dalam bingkai keselamatan yang telah Tuhan rancang kepada si Abraham. Jadi skop besarnya dulu kita lihat bingkai keselamatan itu. Karena sudah berkali-kali Tuhan mengatakan kepada si Abraham, Abraham, ikon sian si Sarai do anon nagabe pinoparmu, ikon sian si Ishak ma anon namanean, ikon sian si Sarai, terus do di bagabahon de bata, terus. Alani molope, adong tutu pangidoan ni si Sarah. Palahoma si Hagari rapdot anak nasi Ismail sen jabun palahoma ibana aidang manean ibana tohodo molo pe di oloi de bata hatani si Sarah jala didok de batama tu si Abraham tangihon oloi ma naridok ni si Sarah pabuah hurian itu hatta ternyata Abraham diizinkan Tuhan untuk ditegur melalui istrinya. Disinilah teguran Tuhan melalui istrinya si Sarah.
So tunggal lupa si Abraham ise do ano nagabe panean di ibana. Penerus keluarga na ise do. Aso nagabe lupa si Abraham ditegur di batama marite si Sara. Tangihon ma naridok ni si Sara. Poin na paduahon. Olo do dipakai di bata. Manang ICP, manang istri, manang suami, manang dongan, manang dosen, entah siapapun itu, Tuhan bisa pakai siapa saja untuk menegur Anda. Tuhan bebas memilih siapa saja untuk memperingatkan saudara. Jadi kalau saudara diperingatkan oleh seseorang, ditegur oleh seseorang, jangan langsung reaktif, jangan langsung marah, coba koreksi diri dulu. Atik naung dau aus yang debata ubahin ro suruh-suruhan di debata nueng menegur rau. Ngapain kau ingat-ingatkan aku? Bukan urusanmu itu, unang songonnya tong. Kenapa kau tegur-tegur aku? Bukan urusanmu. Atik na disuruh debata do ibana menegur rau, mamicangau. On matur pukon. Disuruh debata masih Sara, ditegur masih Abraham. Tangihon ma hatani si Sara. Ima poin paduahon. Poin patuluhon borhat matutu si Hagar doh tu Ismail. Tu dia tu halongonan. Do halongonan padang gurun. Padang gurun tahu ya, padang pasir, gersang, gak ada rumah di situ. Jangan kita pikir padang gurun itu tempat tamasya, tempat piknik. Oh, gak ada itu. Panas terik itu sampai kira-kira 40 derajat Celcius. Bayangkan gawe mosok mahalak di padang gurun, mosok gosong. HP tu halongonan do borhat si Hagar nang si Ismail pe dungi lilu muse sesat mereka, kesasar. Nggak ada Google Map, nggak ada GPS. Kesasar mereka yang tadinya tinggal di rumah berteduh, terhindar dari matahari, banyak makanan, banyak minuman. Sekarang mereka sudah berada di padang gurun, tak ada makanan, tak ada minuman, tak ada tempat berteduh, yang ada hanya matahari yang menusuk kepala. Bayangkan, ternyata si Hagar dan Ismail berada di luar zona aman. Jemaat yang dikasihi Tuhan, dimungkinkan saya dan saudara akan berada di luar zona aman dan nyaman. Jangan kita kira hidup kita aman-aman aja. Jangan saudara berpikir pekerjaan Anda tuh nyaman-nyaman saja. Oh enggak. Bisnis Anda terus naik. Oh enggak. Jangan Anda kira kesehatan Anda aman-aman saja. Oh enggak. Jangan saudara-saudara mahasiswa kira nilai Anda terus dia naik. Oh enggak. Tuhan bisa mengizinkan di satu waktu saya dan saudara berada di zona yang tidak aman dan tidak nyaman. Dengar, Hagar dan Ismail sudah berada di zona yang tidak aman dan tidak nyaman. Siapa yang mau hidup di padang gurun? Alebere kita mah hamu kadongan saha porseaon. Kalau orang-orang dunia kuno, hudok maju dunia kuno, kalau dunia kuno itu berpikir padang gurun itu ialah simbol kematian. Itu makanya ketika orang Israel berada di padang gurun, mati nama Hami. Jadi dunia kuno berpikir mereka yang hidup di padang gurun adalah hidup di tengah-tengah kematian. Tapi lihatlah, di padang gurun sekalipun, di zona kematian sekalipun, Tuhan hadir di situ. Di padang gurun yang menyulitkan sekalipun, Tuhan ada di situ. Jadi kalau sewaktu-waktu tidak nyaman pekerjaan Anda, entah dipindahkan kemana Anda oleh pemerintah, entah bagaimana bisnis Anda di suatu waktu, mana songo dia perkuliahan mudang nyaman, bere kita mah
yang tidak nyaman sekalipun, tempat yang menurut Anda mematikan, di situ bisa dibikin Tuhan kehidupan. Jadi jangan dulu menjadi antipati, jangan dulu. Lihat itu, padang gurun sekalipun, kematian sekalipun, Tuhan ubah menjadi kehidupan. Gak percaya? Bereng mak. Allah saya tuma tangis, poin berikut. Saya tuma tangis masih Hagar, si Hagar. Dang tar bereng-bereng ibana si Ismail namet meton, tagelengon, mauas, ala ngahabis be stok makanan, ngahabis be stok minuman. Atong tusimaho Ismail di papinggir ma, lau ma ibana tuson, menyingkir masih Hagar. Di bagasan pikiran si Hagar mate na mahami. Ale di si maro pasu-pasu ni Tuhan marhite suru-suruan na marua ho saya tu matangis Hagar. Bereng ma disido aik muali disido sumuri. HP jenek do sumur dilabungi si Hagar. Buasa dang tar bereng si Hagar. Allah saya tu matangis di bana. Itu didok nakingam di ayat 10 sia di patonggor de batama si malolong ni si Hagar. Pernah begitu ya, suatu ketika ada opung-opung cari kacamata karena mau baca buku, dipanggil pahopunya, dipanggil anaknya, dipanggil parumainnya, dipanggil helanya, semua dipanggil. Mana kacamataku? Tadi kutaruhnya di sini, kacamataku kutaruh di sini tadi. Siapa yang ngambil? Siapa yang pindahkan? Siapa yang megang itu? Cari. Opung mau baca buku. Wah, dilului mas satu lemari, satu dia lemari. Oh, digurdaki mas sudah, dilului. Roma opung. Kacamatamu di sininya. HP disodok kacamatana. Gebe disuruh mah dilului. Huran itu hatta, oh lu dosongoni. Allah saya tu matangi samu, Allah saya muruk kamu tu Tuhani. HP jonok do pasu-pasu ni Tuhan di labungmu. Berkat Tuhan itu dekat kepada kita. Si Hagar kenapa nggak bisa melihat sumur? Karena Hagar dia langsung memvonis dirinya. Hagar melihat penderitaannya itu besar. Hagar tidak melihat Tuhan itu besar. Itu makanya dia nggak mampu melihat sumur itu di situ. Atau molo pero paru kilon dihamu, molo pero hapor suho dihamu, bereng ma asa di patonggor debata si malolong tak nang partodiota pangido ma. Tuhan, tolong buka mata rohaniku agar aku mampu melihat ternyata berkat-Mu ini sungguh dekat. Nah, mangihut adong suku-sukun sian aka penafsir. Mengapa Allah memberkati Ismail? Hanya satu jawabannya. Karena Ismail itu adalah anak Abraham. Itu makanya topik minggu kita diarahkan kepada pemeliharaan Allah yang universal. Jangan kita kira oksigen ini hanya untuk orang Kristen. Oksigen ini ke semua manusia ini diberikan Tuhan. Matahari, air hujan, semua diberikan Tuhan ini. Bukannya hanya ke golongan tertentu, agama tertentu, tidak. Suku bangsa tertentu, negara tertentu, tidak. Risdo sude, sarupa do sude, dia do debata, mata niari, oksigen, semua sama diberikan Tuhan. Itu makanya dikatakan di Yohanes 3 ayat 16, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Holong do debata itu portibion tu sude, manang AHP ugamona, holong do debata tu nasida. Ima guarna hakadongan saha porseom. Pemeliharaan Allah yang universal. Atong molo diramoti di bataha pe si Ismail. Tuhan juga memberkati Ismail. Tuhan juga memberkati seluruh dunia ini.
ale bere kita nang Tuhan taipe di pasu-pasu do si Ishak. Sekarang apa bedanya? Molo sarupa do di pasu-pasu di bata si Ishak nang tu si Ismail. Do beda nion. Bedana ima pasu-pasu tu si Ishak, ima pasu-pasu tu jalan keselamatan. Para penafsir mengatakan Ishak menerima berkat covenantal blessing, yaitu untuk meneruskan perjanjian antara Allah dan Abraham. Itu makanya dari Abraham ke Ishak ke Yakub sampai ke perjanjian baru digenapilah dengan kehadiran Yesus Kristus. Ido ubahen isena porsia tu Yesus, isena manjakot Yesus gabe debatana dapotan haluau nama noktong. Ido perbedaan ni halak na porsia tu Yesus dohot na so porsia tu Yesus nang perap di pasu-pasu debata portibion alai parasingan na tua kahalak na olo majakot Yesus ima haluaon nuaeng rodo 10 halak na neng malua. Banyak kita yang masih berpikir kalau malua itu sudah menanggung dosa sendiri. Itu enggak benar. Mazmur 51 ayat 7, dalam kandungan ibu aku diperanakan dalam dosa. Apa artinya? Manusia sudah berdosa dalam kandungan ibu. Pertanyaannya, dosa yang bagaimana? Dosa warisan, dosa tian-tianan. Jadi manusia itu sudah berdosa, esensinya adalah dosa dalam kandungan si ibu. Itu makanya anak-anak ketika dia baru lahir secepat mungkin harus dibaptis supaya selamat dia. Atau ahado malua kate kisah sisidi sian bahasa Sansekerta, yaitu pendewasaan iman. Halak malua asa lamatoras haporsionna, lebih dewasa dia secara iman. Dia tahu untuk memilih mana yang benar dan mana yang tidak benar seturut dengan firman Tuhan. Atau selamat madihamu akang ginam ya kay botonami na 10 ngamalua hamu ngadewasa hamu secara iman. Bere kamu na tua-tua munaon manang wali na mendampingi hamu. Tangnya kok kamu mana sida asa toktong di bagasan hahi pason. Amin marpangnya mahita. Mulia tema diho ali Tuhan ala naung hujako kami hatam anggiat matutu Tuhan margogo akka ruasmon laho patupaho na denggan disadok parngoluan nami pasu-pasu sudia ka parkerejo nasida akka naniula tangan nasida ramoti ma sinur na pinahan gabe ma naniula akka parsikola leo na pistaran akka na ujian dope lehon kemampuan lahu mengalusi akka suku-suku ni akka na naing mulak liburan ala naung sun akka perkuliahan nang parsikolaan ramoti nang di pardalanan ale Yesus Tuhan nami 10 halak na neng maluarap dohot akka na tua-tua na akka walina ramoti sa luhut na nasida hahipason hadameon gajang ni umur sahat ma di tonga-tonga ni keluarga. Atong Tuhan sahat diho matututang yang elek-elek pangedon nami. Mari te Yesus ay martangiang. Amin. Hita marede huhut tapa sahat pelean.
mahita di ulaon maka tidak ko kaporsiaon marede mahita buke desa dopat sia holan di ayat na parjolo. Hite gore debata ama anak dohoto di purbadia amen. Hamu alena toras tindak danakon. Dida hamudo yanakon muna. Haholongin rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok moliate hamu sadarion tu debata alani sude asini rohana nasai laon. Adi pangulu do nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hatini debata dohot dalan tuhangoluan. Alai tamado ingoton muna sadarion aka pambahenan muna tuakanakon munaon. Aidang di leon debata kadak danakon tuhamu asa adong dongan-dongan muna mangula ulaun sabing alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida manghihuton hatani debata ido ubahay na dilehon ditangya ko kamudo ganup ari anakon muna nasay laon asa nang magu nasida molo dihalala hamu nuaing hurang ni pambahenan muna taringot tua kaya nakon munaon tama uduk kamu tu debata monopoti salamuna atong martangyang mahita ale amanami amani nasa na targoar ama di Banua Gijang dohot di tanoon. Saya tangihon matanyang namion, jakon makadak nanakon gabe yanakonmu. Asimaroham lehon mato di purbadia itu rohana sida. Asa gabe sisian munasida ro di selingilingna. Molotung na hurang pambahenan nami nasay laon tu nasida. Saya samai, saya unang matargasip nasida. Jala unang laos mago manang isi nasida binahe ni pangalahomi, pangalaho nami i. Asimaroham sahatu tanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hudul manatoras jongjong maaka naneng malua hamua kadak danak na hinaholongan ni debata na jongjong dohamu nuaeng di jolo di debata na mamereng turus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata dang terbaik kamu be marsidalian sogot diari paru mani molo ingot rohamuna diaka ari ningolumuna naung salpui tama mandok moliate hamu tu debata alani sude asini rohana jala molo diingot hamu akka pambahenan muna nasoture ima neang dohot langgus ni rohamuna tunatoras muna ro di saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti buah kamu ma luhutna tu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna nause humokop pardosa na monopoti dosana alai paubah hamu ma rohamuna uhut puka hamu ma parangi nai baru olat ni sadariom asa dalan muna ma nuang dalan nas gogoti na marhapatean tuhangoluan sisa lengelengna atong alusi hamu ma suku-suku non tuhamu di jolon di debata dohot di jolon yak kadongan na pungu dison na parjolo di parhato turoham do hatani debata na gini rohon muna say laon holanido dalan tuhangoluani alusna na padua hon naolo doho siana saroham tumudal hon saluhut dosa jala olo doho tujulanon manghihuton hatani debata rodi hasusudan ni bohalmu alusna patoluhon olodoho maka ngoluhon haporsiaw na sitongi na hinatidak kon ni huria Kristen Protestan songo na tarsurat di pada Nairobi dohot di pada Naibaru alusna atong
marpadan dohamu nuaeng dohot debatana badiai di joloni huriaon tung unang ose hamu saya burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot haporsion muna martang yang mahita ale amanami jala debatanami suruh mato di purbadia turuhanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ulio kami marohanami bahi ingananmu olat nion rodi seling-elingna surat ton jala sahapi mas tusi sude nong huloi hami saya peujung ma ulaon na pinuk kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasudena unang tu hamaguan sugut manang ise sian hamiom tugu jala iring-iring mahami ganup asa sahat hami Tuhan nguluan na sora suda mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati daka kamu majolo hata hapor seutai rap mahamu madok Hudul mahamu maju madu dua halap. Hata si paingot isi eka dolitna siregar hendaklah kamu selalu rendah hati lemah lembut dan sabar tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu Efesus 4 ayat 2 saya burjuma ho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani debatan nagini rohon mi ai ido hanguluanmu amen. Hata si paingot bisi putri si hotang kata Yesus kepadanya akulah jalan dan kebenaran dan hidup tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku Yohanes 10:4 ayat 6 seburjuma ho rasi rasa mate tugile honokku matuho tupal hanguluan parangehon mahatani debatana gini rohon mi ai ido hanguluanmu amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai tohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tohot todi purbadia sai didongani mahamu para lohon nasa najat jala dipargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan amen. Hata si paingot disi anti aselma sinaga berbahagialah orang yang murah hatinya karena mereka akan beroleh kemurahan Matius 5 ayat 7 seburjumaho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan parangehon mahatani debatana gini rohon mi
ai ido hanguluanmu. Amin. Dalau hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to dipurbadia. Sai didongani mahamu para lohon nasa najat jala dipargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot disi anggiat gabe marulitua silalahi. Jawab Yesus kepada orang-orang di situ, berjuanglah untuk masuk melalui pintu yang sesak itu, sebab aku berkata kepadamu, banyak orang akan berusaha untuk masuk, tetapi tidak akan dapat. Lukas 10 ayat 24. Saya berjumah rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginilohon mi. Ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot disi aldi si hotang, supaya iman kamu jangan bergantung pada hikmat manusia, tetapi pada kekuatan Allah. Sada Korin 2 ayat 5. Saya burjumaho rasira samate dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginirohon mi. Ai ido hanguluanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dot tor dipurbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot disi anugerah Gustavo Banjarnahor. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 30. Saya burjumah horasi rasa mate dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginirohon mi. Ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot disi Abdiel Saroha Pasaribu. Apa yang kukatakan kepadamu, kukatakan kepada semua orang, berjaga-jagalah. Markus 10 ayat 30 itu. Saya burjumah horasi rasa mate dungilehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginirohon mi. Ai ido hanguluanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to dipurbadia. Sai didongani mahamu para lohon nasa najat jala dipargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot disi Axel Gabriel Putra Marpaung, sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Sada Korin 6 ayat 20. Saya burjumah horasi rasa mate dugile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginirohon mi. Ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingot disi Firdaus si pahutar. Sebab itu
kita yang dibenarkan karena iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Tuhan kita Yesus Kristus. Rom 5 ayat 1. Saya burjuma horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana gini rohon mi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Sai didongani mahamu, para lohon nasanajat, jala dipargogoi mahamu, patupahon nasana dinggan. Amin. Hata si paingot disi Revoldo Olo Daniel si Haloho. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapakmu yang di sorga. Matius 5 ayat 10 onom. Saya burjuma horasi rasa mate dungile honoku matuho tupal hanguluan, parangeon mahatani debatana ginilhon mi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mampasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di purbadia. Sai didongani mahamu, para lohon nasanajat, jala dipargogoi mahamu, patupahon nasana dinggan. Amin. Hamu aka na pinarhamau ni dibata, nunga gabedongan sahuria, jaladongan sapanganan hamu mangaton parpadana nabadiai, na arga situtudo hamu ditobus, unang oloi hamu bedosa dohot sibolis, ramotani debata do hamu maralohon pangagui, asal matoktong rohamu na tuibana, jala togihonon na do hamu masuk tuhara jaon, banua gijangi. Marede mahita sada opat sia holan di ayat 2. Laos jong mahita. Amana mina di banua gijang asima roham dinasida akan api nasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite tod di purbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung nioloan nasida naking. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporoseo nasida tujulanon marhite-hite paranginanenggan tatangyakon ma peleata. Ale debata amana mina di banua gijang hodo haruan isaluhut seleon lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasat hami masyanen lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupara saya kami pilihanon patibul honara jaun mutonga-tonga riuriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tuddim asalam hutada hami gudang nisleon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Horas madihita saluhutna tuakana toras do tuakana nong malua udul maju hita stokin ala neng doho tita maruna badia mulai tema Yuk, sudah, Ngabui?